Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Beinna fozor otó, nomás fori aile ekkána kiccú kiccú hotá totá ekkána kiccú hoilé toilé héndilla cúbida háçe héndilla. Baki hoódde kiccú hotá zettót Allar ebadot goríyore aibá, zuitor zuitor hotá ókkol neelibó. Aijjar hotár mazé bicí mozbuti hotá óiye dé, kiyólla azab óileyo añárálla laf óiye. Hotá yián mainno. Kiyólla azab hoódde, íba uggúa hotá naiya, halla azab óiye dé. Ruáingga koumor bútore óiye dé né, náki oinno koumor bútore óiye dé? Kiyólla azab óileyo añárálla laf óiye. Toóu Bangalor mazé hórtal óiye, wagaira wagaira óiye, añárálla bicí zorurot. Lekin kemot asó, baáre asó, bútore asó, cómor kuçum bifotor bondú bóle. Zibá cómor kuçum asé, e kuçum hóraf nogoijjó. Hoibálla nái, bútore bútore dua goró. Ó falana zitok, bol kéla baccót ki Argentina, de Brazil bol kéla de, eçe ki añára uggúa support nogorí né? Ite farok, uite farok. En hoiyóre. Toóu yaiyo héndilla uggúa support goríba dibo tuáñr bútore. Kiyólla? Aijjó hoói nofarí, honnalor faní honnalot za. Óite fare. Abbar zodi gáñthi am faraiyóre zodi górot za foredde óile, Allaye nola loi uddá zaito nodibo. Dhor asé. Gáñthi am farai górot za foredde óile, dá asé ki nam hoó, añçulota emmikká haçiyóre Banglar mazé hín besa kino. Insánor purza purza besa kino. Ín loiyóre nola hañze hébikká zaito uddá nodibo. Hétolla cis hínoré dá asé, gom gorí tháariyóre hoiyó. Hoó, buddí goró, honó sual nái. Dusára ekkán ki hoibar né? Yíanor fóti Mogor uore yó azab aiccé. Eçe ziyán mosibot óiye eri, yíanor fóti Mogor uore yó azab aiccé. Keén yían fúno. Keén hoódde Moge dá asé, fura support íntu faitó. Yían tuáñra ó durot, dure dare kiyal nogoillé, uánottú dó kiyal gorí faribá, yían honnanottí asé. Mijjí cong hoódde, pardong, mijjí cong en hoó. Gáñthi yían ziyán maijjé, yíanottí nebittí bicí maronor zoriya bordac gorí nofarí, faraiyé gai de híin beggín Mog bagi. Ítararé eçé sára di. Hotá buzón né, doriya doriya báiccíl, Ferunor dóil. Toi ítararé eçé sára diyé gai. Sára diyé diyó añára sára dedde yían beggúne hoói fari baade yó mosibotot fore de ítara diya fore, en hoi ham tam añára ino sual udda gorí no fari. Toi añárattú kissú agimoti zane de manúic ziín asé, híin yó no fare. Ar hefaza findedde ziíne, ítar ók híin tin no zane. Toi ítararé sára dedde yíanor mazé tarálla oçé zottór mazé muckil ói giyói. Foicá di gorók, mana gorók, ze honó halotor uore gorók. Ítaralla zettór muckil ói giyói, oçé táillar de to toóin dóri giyói, te uitaralló muckil ói giyói. Sirif añára, añárar bútore añáráttu faida óiye dé. Ibá hotá buzí faijjó né? Añárar bútore, Rohingya koumor bútore añáráttu faida óiye dé. Kiyá? Báte faniye deéi no fare dé híba, deéi no fare dé híba óilde añárar bútore añárare. Báte faniye. Ziri buainot udda tíaito no de. Ekul tudda zaiyóre maijjé. Toi endilla halotor uore. Toi yá zettór mazé kessú noór, tarár uore aigiyé mottor, toi añárallai faida óigiyoi, añára solafira gáñth firi óigiyoi. Fúnsira Amira Bazzar. Tattí tuaibár cómoi nái, ziyót fai yíñot táki de dé, eçé dui bát cómoi hoçé faiba fusí fela foredde. E hálot óiye. Ar kissú tuáñra social mediar zoriya kissú ótfo no hoó zani, zará niki bicí bot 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 hoó uggúa kissú manúic eriya, añár to de asé hoó kiyá forer. Óite fare sur, dhahait, gundha, de asé boncó hóraf. Óite fare eçe honó buzurgor fuain ó asé, honó bála maincó ó asé. Endilla kissú maincé fatari matari hodún tuáñrare no hoitó niya, ítara ó bon ói giyói, kiyá hoibar no, untí ítarar uore hóbor dóiya asé de ínor blood pressure tight ói giyói. Íntui tuáñra kissú aram for. Taráre ziín hóbor dóiya asé, híinor uore, híin acá zawa bon, solafira bon, tuáñrar uore ziín guruf or mazé raite dine 7 gonthá, 5 gonthá, feththa, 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 hoi hoi táito diya. Engoijjé, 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 hotá furan ói giyói, furan, furan, bicí matito de, héndilla, héndilla, bor bor gal ókkol, gal hoilé guccí uçíbo. Ítara bon ói giyói, ar hodún duwá uggúar ar ittá bam, ar ittá bam uiththé, ítara tura tura der hodún ba taró bon ói zaibo. Hókkor zettót nozor foribó, hók hamor zettót mazé nozor muúntu añçibó, taró bon ói zaibo hodúnor bútore. Toi e sulat hoibó de híin, najayez hoó hoibó de. Mogor bicí hamot dóile hoddin no mati táibo, ítara de ham goródde ói falla en hoi. Tuáñra yíanottú aram for. Guruf wagairattú añárar gurufór mazé ala dile aijja 27 dinor mazé ehór hotá uddú nuaiyédde. Kiccú kiccú guruf e hatgana asé de inot ehór hotá nuaiyédde, ehór, ehór. Huni kiyé matibolla honó rasta nái. Ki hoiyóre matibó? Kiyá te de sirif Ruáingga hotágin baade honó hotá nobuzé. Honó uggúa maincé zodi yá eén hoilé yá, toré feeling goijjé fán, toré gail diyé de, yiánor mazé eén hoilé, ói niki hoóde tui muúntu kiyá nohoilí, eddúr dúre giyé hoóde yá, aijba noóile gail dibou. Hoi gail diyé hoiyé kiyá? Endilla matát maittil de etodin. Kiyá? Abuzat goijjé de ham. Yá zettór mazé eçíyar network bon ói giyói. Bormar honó hotá kaáje kaá hoiyé de honó ítar bútore hala huruf inde nái. Tui íte honó dóilla buzíyore kiccú hotá hoibár nái. Dehón né? Zukor mukót sai foijjé fán gorí sák gorí mori giyói de. Mori giyói de deikká né? Yián bicí, bicí mozbuta. Hotá dóro. Tar bútore zettót honó uggúa kaáje kaá hoiyé huruf nái, íte hoibó yá, hoibó de añára Kuran fori zani yián hoibó. Kaáje kaá hoiyé huruf nái. Tóile íte Bormar hotá, Mogor hotá, Murungor hotá, Sammar hotá, inor hotá, ata hañsé zai no fare. Íte fúntattú fúnta mare de. Bolke uggúa kura suriri, goru suriri. Toi yián ónor zoriya hítar híyanottú yó tuáñra baiccó. Sur ókkolor sura hotá ziín asé, híin hoódde, híinottú yó tuáñra baiccó. Allaye ítararé kamiyab gorók. Aññí yó dua gorí, tuáñraó dua goró. Arkanor zobinor mazé ham tam keén soler, soler firer keén, faida keén ór, koumi faida keén ór, añárar, de asé, añárar bákor faida keén ór, enten hoódde óile kúb dicár ham gorér. Kiyá? Keéngorí hoói faro? En network de nosoler. Age bóle miçá en hoilé mon 27 din kúci táito. Miçá. Hondilla hoó zani. Miçá buli hoór. Ossá hái sailé zuke louwor bac failé. Edduror mazé bac failé óiye ar honó hámaka hái fara noforibó. Toi yíanolla añárar bái ende age zettót mozbuti ham goijjé hísafe, híntu añára 10-15 din añára yiántu hóbor nofaidde héen, dóro na yá. Añára 10-15 din yiántu hóbor nofaidde héen, dóro na. Toi age gom goijjé de étella yá yó gom gorér falla. Héndilla añára usul hom mazé añára kintu age gom goijjé, yó gom gorér, añára inor mazé kiyá gom gorér gorér. 810 bosór gom goródde no né, alhamdulillah. Ete laijjó gom goródde. Yiántu zodi aró 2 mac network no táke, tuáñra gomot mazé táko. Tuáñrar bái ende mozbut ham gorér, beci dicár ham gorér, barik ham gorér. Endilla ma táko. Kiyá? Yíane añárálla faida. 7 bosór, 10 bosór zodi gom gorí aiccé dé óile, híyantu kissú maccá mac uddá añára kúraf loi no fari né? Gom goródde yíanor. Ai, tanoinna de tanibó, ítattu yían bade honó rasta nái. Untí keyamottí kissú di feçai híin ó bon ói giyé dé óile, tar fitte basai no faredde óile, íte eçé tanibar honó rasta nái. Illa yá añárar gin, tarar gin fúniyóre kissú zodi hoibolla rasta gorí di diri, komos kom matuk, gallan tok, íte hóraf hoite hoite eddin buzí aile gom hoibó. Allah taala bekkúnore buzíbolla toufik douk. Entezarot táko, incállah, behtor, behtor, behtor gom gom hotá, gom news ókkol, gom hóbor ókkol faiba. Yíanor mazé mutmain táikko. Añára bái ende gom gorór. Añára endilla así. Añára hóbor fai. Bicí gehéri, bicí mozbuti hóbor dei, etolla añára hóbor inan no dóri, tuáñrare fúnai no fari di. Ar mani mukammol gorí átot no loi. Ze hotár zoriya dase maincé bor goré. Athaiya hotá ekkán íba ede no zane yían. Taráttu ekkán ekká mamela óiye, en hoilé, einla ekká mamela bóle, bicí dhoóñr mamela óiye, Mondu bóle Ruáingar átot aigiyói, Busidong Ruáinga yó cúk gorér, Mondu Ruáinga yó cúk gorér, en hoilé, atikká mua manúic. Zará niki dase, zará niki endilla addainna foran, leng foran, baza loiyóre, sadar bedar, endilla kul, biyari miyari miya foran loiyóre zará boi táikki. Atikká zodi Mondu añárar báinde, Mondur mazé añárar báindor hókumot soledde, sorkar añárar átor mazé. Busidongot farar goi, Busidongor mazé añárar sorkar bicí te eddin dui din laibó de. Yían óile Busidong añárar átot aigiyói. Dafor, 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 dafor mori. Ducmonoré mara no foribó, ducmonoré hotá edde hoó no foribó. Tuáñra yían kéyal goró na? Honó ducmon? Ze uggúa ducmon, ducmon mani óilde añáráre support no goré de híte añár ducmon. Cahe íte musolman óiye de ki óiye, íte Ruáinga óiye de ki óiye. Zete añáre support no gorér, híba uggúa ducmon. Kafer uggúa ducmon, híte zati ducmon, dini ducmon, Allar ducmon. Íba zat añár gua. Support añáre no gorédde, aññí hoóidde íte no manedde, añár dhoil hotá no hoódde, tar boitta te hoódde, taile híte héndilla ducmon. Toóu ítar foran bicí cóñço, toi taré mara no foribó, taré mara no foribó, taré kessú hoó no foribó. Íte otometik ítar norom foran ná loi, íte dur mazé tíya zaibói goi de. Lari diya foribó. Kiyá ankorib? Añárar bái ende, tuáñrare hotá yían fúnaibó. Toóu hodún hoibó de baláre thalaibó, Ruáinga hotá ma intin hodún hoówa. Thalaibó de hoódde, thaile thalaibó deri musolmanor tin jaiz nái, haçi fela foré. Amin, amin, amin. Toóu, Allah toufik douk, entezarot táko, incállah. Kiccú hotá azinna lamai dim, Allah zodi toufik dile. Azinna kiccú gunjaisor hotá, añárar ham ki soler, añára muúntir target ki, añárattu ki óibo, Moge ki goittó sar, añára hoddúrot zai fariyum, Moge hoddúrot zar, Mogor fissá bek hoddúr óiye, social mediat hoddúr support óiye, ín tin loiyóre añára kiccú mozbut kilil lamai diyum. Ta fúniyóre bekkúne kúci ói zaiba goi incállah. Allah bekkúnore toufik douk, gomolla. Toi aññí yó dua gorí, onora yó de asé, Allah beci gorí dua goríba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.